Hello guys, je bai tongbai kha khe kaham no tongnani. Je tini samni kok sanani phaijak hwnkha hwnkhe, norok bo nugwi mankha na social media rogo onek no viral wngwi tongo. Hwnkhe Da Pohor bono rang chao, hwnkhe bono dus bermani norok bo nugwi mankha na. Hwnkhe tai Sanjana ni mama Amit Debbarma bo mane bono bo comment khlai tongo rangni lub hwnwi. Hwnkha hwnkhe sabo rangni lub and sabo rang chakha norok mane saimankha hwnkhe comment khe sadi. Hwnkhe tini hwnkha hwnkhe aswk khe ang video kaisa biko Da Pohor ni nugwi onek dukhu no nangkha. Hwnkhe borokno mane chubana bo yokya and borok bai hamya sajagwi borok bai rang chao hwnwi hwnjakna bo yokya, borok video nugwi aswk khe bwkha tongmaliya. Hwnkhe borok bo bwkhao kaisa dukhu tongo do, tamni hwnkha hwnkhe buino bo aswk chaya karwi, nungya karwi borok buino help khaio. Kintu ba o help khaino taisa bui bai hamya sajakna nango borok. Hwnkhe norok full video kisa nai nailai. Amo jotono no. Tini hinkhe live o ma phaikha. Belai khe tamjani hai tini jolima hai bo wngkha kaisa recording khwnawi. Abono norokno kisa khwna rwnani muchungkha. Chwng aswk chubai tongo, aswk borokni bagwi kosto khlai tongmani. Tini hinkhe belai khe ang sana muchungkha, belai khe dukhu nangkha tei belai khe jolikha. Kaisa khwna rwla recording. Borok je no lukurok je donation khaimani ang rang khoksa phano, mane bongni aga ang rang ma goniya. Do. Rang goni na hwnkhe borok goni, thik ase. Ang rang goniya. Borok no note goni oi swinai, saka o tisanai borok no. Ang aro asole bongni rang goniya do. Ang to kwbangma scanner bini mama ni oro borok horlaio, bini father, bini sabni account to obo kwbangma wngkha. Tei chini borok no Pohor ni oro borok horlaio. Tei obo hai kwbangma mane digital scanner ba bui bui. Scanner hwnkhe to. Scanner hwnkhe to. Oro sana muchungo Sanjana ni bini mama Amit Kumar Debbarma. Bo tamo saka, tamo saka bo. Step de, borok je no lukurok je donation khaimani ang rang khoksa phano, mane bongni aga ang rang ma goniya. Lukurok je donation khaimani bini mama, kaisa chini takhuk Bangalore Tiprasa, takhuk Pohorno bo complain khaio, tamo hwnwi sa, bo je lukurok choba hormani khoksa phano ma tangya pho, rang ma goniya pho. Hinkhe obo khwnawi belai khe thamchi kakha, ang belai jobo jolikha. Hinkhe bahai khe bo amtwi hai sai mankha, tabuk se ang live o pura bono call khai swngnai. Bo bahai khe omo hai khe chwngno blame khai mankha, rang khoksa phano ma tangya, ma bo ma goniya, ma lekhaya hwnwi. Bahai khe sai mankha bo. Abo se. Aphuru sabo sabo tong sala khuya. Bini bo tongo, bihik tongo, bini khud bihik tongo. Tai bini Sanjana bini babu tongo. Hinkhe tai ang, tei dara tongo, tai last dige tongo sobai, Mandai ni chwrai rok sobaijak. Puila dino abono lekha laima ble. Hinkhe aro bini bihik niji tongo, bo niji tongo, Sanjana ni bupha bo tongo. Abo hai khe ang tei kuya Bishal khe lekha laio. Hinkhe bo bahai khe omo hai khe kwrwi hwnwi sai man. Abo se tabuk sai manani muchungo, tabuk chwng bono call khainai, swngnai. Bo niji aphuru lekha o ang to swio, ang gosio. Bini bihik bo lekha o kuya Bishal tei Sanjana ni bini babu bo lekha laio. Abo hai khe chwng lekhai total hisab khai laio do. Hinkhe bo tabuk sai tongo, bo rang khoksa phano ma tangya. Chwng abo hai khe a dino bono no yapharwi rio, tei bono a rangno basko dawi balwi bo bihik tei ang chwng kwnwi khe bini oro twlangwi thango. Duita gari aphuru. Duita gari chini kaisa, bongni kaisa. Hinkhe bongni aro no rang dawi chwng bono Aguli jora twlangwi, hinkhe bini quarter o dawi hapaniya o. Hwnkhe bo chwngno mai chai thani hinwi chwng mai chawi horo thuliya chwng phai paio. Hwnkhe bo bahai khe sai mankha, tini bo rang ma tangya hwnwi call khaidi tabuk. Ang chasik ninda bo khai rwse, chas koi hani. Borok rokno chubana bo yokya, hamya sajakna bo yokya. Ekdom joli kha ang tini. Buini nukhungni pala wngwi bachawi lukurok bacha rwkha chwngno kosto mosto khaiwi. O pala o se joto lathi rwlai hwnkhe bahai wngnai ba? Tabuk joto sanai chwngbo sanai. Ulo tamo sabo phung naiwi, tamo sahorkha bo? A phungai rang kwrwi kha sao. Hwnkhe chwng bono bini nogo ton sawi kaboma bo rang kwmajakma chwng da khai. 10 lakh ni bo 2.5 lakh da bwswk kwmakha hwnwi sao. Abo chwng call khai swnglai moda. Masa bwsa. Abo bini number. आप जिस व्यक्ति से संपर्क करना चाहते Hello. Hello. Amit da? Sade. Bini abo khna rwdi. Ha? Nwng bahai khe nwng rang ma goniya, nini yago rang kwlaiya hwnwi nwng bo bukhuk bai sai mankha sala. Momona. Borok je no lukurok je donation khaimani ang rang khoksa phano, mane bongni aro hanjai ang rang ma goniya. Do. Rang goni na hwnkhe borok goni. Khnakha? Nwng bahai khe sai mankha obo nini bo bukhuk bai saka nwng rang ma goniya hwnwi. Khna di, ang bo mani kokno sai tongo, chwng je first time norok je ano sai tongo, kotha keha. Nwng bahai rang goniya hwnwi ma saka. Nwng a dino nini bihik bo tongo, nwng bo tongo, Sanjanani, bini baba, ang tei Bishal tongo. Hwnkhe joto khe se lekha lai ble, hwnkhe nwng bahai ma goniya hwnwi sai mankha abo? Lekha no chwng rang sa biriya diba? Chwng bo rang sa biri hai diba? Hwnkhe nwng nije se kwrwi. Nono ang question swngma se saga di. Nwng bahai amtwi khe complain khai amo hai khe sai tong mankha buino. Rang ma tangya, rang khoksa ma tangya, rang ma goniya hwnwi nwng tabuk khna khna ble. Khna de, ang o 10 lakh ni kok no se sao do, obo. 10 lakh nwng aphuru kwrwi de ba? Abo nwng ang joto nini bihik joto goni lai no swi 10 lakh wng ble. Hwnkhe nwng bahai aro ma goniya hwnwi sai mankha? Chwng to yak bai to rang goni o swi phano ang to ma goniya to. Rang sa bai ka thingno. Rang swinai to norok no hai diba? Nwng khai kwrwi da aphuru? Nwng khai kwrwi da? Sakale ang bo sakha. Hwnkhe nwng khai ma goniya diba? 100 ni 100, 10 taka, 20 taka, amtwi kheno dol dol khai lekha lai khna bwla ha. Hwnkhe nwng bahai kwrwi hwnwi sai mankha tabuk? Kwrwi hwnwi sai mankha, kono sele. Nwng tabuk saya da, nwng tabuk saya da, khoksa phano ang ma tangya, ani yago kwrwi hwnwi. Iko, khna nwng khe khna kha. Puila ang simi khna kha. Borok je no lukurok je donation khaimani ang rang khoksa phano, mane bongni aro ang rang ma goni. Abo kono kok da? Kono kok da? Ang rang count ma khaya, thikbabe to khaya diba? Ehe nwng, a dino nwng kwrwi diba? A dino nwng kwrwi da sade? Nini bihik bai nwng kwrwi da? Chwng simi da lekha sade? Do lekha chwng to rang sa. Hwnkhe nwng bahai khe sai mankha ba? Nwng bahai khe rang khoksa phano lok lekhaya ang bongni nogo thangwi hwnwi bahai sai mankha? Swkango thang rang goniya le bongni. O 10 lakh nwng goni phuru chwng bai kwrwi da? To tong. 10 lakh ko norok swkangni bag bai hisab khai rega khe chwng to a rang maya. Hey! Nono abo da sa. Hwnkhe? Nwng bahai, nwng kwrwi hwnwi bahai sai mankha abo se sade. Bongno kwrwi hwnwi. Are nono, nwng Kokborok da buji. Nono recording rohorjak, recording khanale pura. Are pa ma aswk joli kok sai tong. Tamo nwng abo khe silai ma tong sa? Bui joto. Tamo nwng khe khna recording da khna na? Khna de. Lukurok je donation khaimani ang rang khoksa phano, mane bongni aro. Nijini yak bai ang goni ya to. Nwng bai. Are, are, nwng aro kwrwi da, nwng kwrwi da. Chwng simi da hisab khai. Abo bumtwi kok nini. Ani kok khna di bai. Norok to swkango bo rang golijak, aro chwng to rang mane nwng se kisa khai chwng to sap sabwi reo kha to. 20 taka, 10 taka, 15 taka abo pai pai khe chwng sap sap lai. Amtwi dos ta redi kebo na aro joto khani hisab khaio. 10 taka koita, 20 taka koita, amtwi kheno lekhawi calculation khaio. Aro kebo khogwi maya. Daba, kok kisa kwchak kwchak sai kha. Ehe, nwng bahai khe amtwi khe sai mankha. Main kok khe dara nwng tang aro kwrwi hingo se. Recording nwng to khna kha, nwng sawa ra chwng kwswi kwrwi oro. Robo romjaya kono bo hiya hwnkhe nwng nijo tongo, bajibo tongo, nwng kaham kwrwng khe kok sai phaikhe paikham bwle nwng kwrwi hinwi gose hwnkhe. Ang nini baji tongo oro nang joto sajak se chwng tongo kintu. Nwng recording pura khna diba? Ehe, noni rang thang tu thai chwng mane hisab laiya le dara. Khna di noni rang thang tu thai chwng mane hisab laiya le. Nwng tangwi buino hai khe sakha. Buisano tangwi bwswk khe dos berai tong nwng sai di mankha. Chwng nono chubana bo noni nukhungni pal, noni nukhungni palangwi bachana bo yokya, chwngno palangwi bacha chwng saksa bacha lukurok se chwngno bacha rwo. Oboni yagulo se teibo palano siri khe bai wngnai ba. Chwng nono kunu chaya bo saya, nono samani se nwng tei kwrwi gosikha. Khna, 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 je 10 lokho je rang tongmani. Abo ta ang ani yago ang 10 lakh hwnwi ang rang ma boni yago. Abo thik da sadi. Hwnkhe nwng bwmtwi borok no bwmtwi, bwmtwi borok no. Aro joto se lekhalai hisab khaiwi paio. Olo nwngno rang twiwi nwngni quarter o no thangwi toni khna bwla ha. Taini dino se nwng chwngno rang kom hwnwi sahor bwle. Norok bo proof tongo twi phailai khe. Hwnkhe tam nwng tangwi nwng lekhaya hwnwi sa bo. Tangwi nwng rang ma lekhaya hwnwi sakha bo. E basing no swngla, a basing nwng aro kwrwi da, lekha ma jaga. Tongo do, tongo phano. Khna de, o swkango je norok 3 lakh bwswk romani abole kendo swngma goniya do. 3 lakh to chwng rohorkha bwle, naina da. He, abo yo, mane khe rang. Aboni kok saye. Aboni kok saya tabuk nini bwsai sahoro. Mane bo kwswi khoksa phano se ma tang ya pho, ma bo ma lekha ya pho. Obo Sanjana songro thangwi. Hwnkhe norok hisab ni se tongo a dino. Chwng tongo, bini babu tongo. Hwnkhe bahai o kok norok bomo hai khe amtwi kok saka chwngno. Abo se ang dukho nango. Norok no aswk chuba o chaya karwi nangya karwi aswk kosto khe chuba mani norok bahai khe tamo ba. Tamo khe kok saka abo? Hwnkhe, he, abo ya, ani dala samani abo bo khuya do. Bo saka mane khe, o je norok 10 lakh abo hwnwi bo, abo khe bo ma goniya, mane bo hisab ma khaya, bo ako se saka. Tamo hisab khaya aro joto se swilai, joto se aswk laijak, chwng simi da aro khai tong khana. Hwnkhe tei kaisa kok jemon tabuk borok hisab naikha do. Hisab naimani o to chwng aro mane nwng to video o thikno rikha 10 lakh 65,216 taka ta bwswk o. Hwnkhe aro ang le kwswk kwrwi hwnkhe chwng tabuk ma saya do kukuru boi. Kwrwi khe chwng sai mano, chwng no hisab ri no, nwng oro mai chawi chwng phaikha norok phungo se sahor bwle chwngno hisab kom. Hwnkhe chwng nokni ba norok jeswk phano wngkha chwng sa sa khe bono. Hwnkhe norok khe tamni aswk khergwi chwngno mang pressure rikha ba. Chwng nono chubana bo yokya ba se khna de, teibo chwngno depression khlai hwnkhe. Chwngbo bisang khna de, chwngbo sana. Aswk kosto khai tongo noni bagwi chaya nwngyai muktwrwi kwrwi khe norok tamni wngjak chwngno, tamo wngjak. Chwngno chwng khe tabuk, omo hai khe mane naila social media o chwngno bwswk khe bui comment khai tongo, abo no khe mwthangwi norok bo tongo khna le chwng bai khe norok khe chini bagwi tamo tabuk jaga khe kunu saliya. To. Tamo, tamo, tamo sa norokno? Chwng norokno chup khai tongo. Kuno norokno bui himya tei chwng kuno nokni bagwi tamo sakha ba? Manthon, hamthon, chwng nokni rang, chwng seginani nam tisa sakha. Bo manthon, hamya chathon, next o naithon hwnwi no chwng kuno khorang tisaya na bre siring siring khe tongo. Hwnkhe chwng siring siring khe tongkhai norok tamo wngjak ba chwngno tamo wngjak? Abo se sade. Ayang ayang complain khaiwi, bui call khaio, news call khaio, rang hisab bo chwng kuno hisab da khai ba, norok manthon, Sanjana manthon, hamthon, chwng kuno rang back khainani amtwi sa saka. Nwng ang bo khaio, duniya ni borok bo khai tongma khe sino, abo norok khe duniya borok chwng sai mano hai da. Oh, abo to norok je chwngno kuno information, mane chwng norokno kuno hamya sa saka. Waisa phano video o norokno hamya sa saka sadi. Hwnkhe tabuk tamo samani o tangwi buino buino sahorwi amo hai khe kok bangri chwngno dukho nangri tong. Buino sahorya le, bui se hisab nainani bagwi. Hwnkhe tangwi nini bwsai ma saka ba, khoksa phano ma goniya bong oro thangwi hwnwi. Hwnkhe amo boroni kok ba, ang khe abo se. Hwnkhe lukurok bo tabuk baksa sao 17 lakh, baksa sao 16 lakh, ho? Hwnkhe ang le aswk kwrwi. kwrwi do, norok bo sai mano. Bui satung nok totally hisab sakhe paikha bwle. Bok to nukya bwrwi tei nuknai bwrwi bai sinai bachwi hai de na. Chwng nugo nok nugo chwng sinai. Chwng hisab ekdom sireng sireng khe borok hamton chaton hwnwi tongma teibo se tamo jani pressure rio buino. Do, chwngbo tongmani no nigar khe tongkha ja khna tong. Hwnkhe bini bwsai tangwi amtwi amtwi wng tong ba? Tangwi buino buino complain khai tong ba? Swkang bo bibo khaijak kha. Chwng kuno saya sireng sireng khe tongo. Tabuk bo khaio norok. Acha, tabuk ogo, Pohor, ang nini bungwi kuno jaga o allegation nai rikha. Tabuk nai de. Tei nwng khnaya kuda, Amit? Nwng khnaya kuda? Recording, hold on, recording. Ei, rohor di, recording, rohor di. Nwng tabuk Pohor, Pohor Tripura no sahor ya da? 10 lakh je rang kama je norok je samani hisab o, ang kintu 10 lakh ni aswk hinwi ma goni ya kudo yak bai. Aro bhul ta wngkha. Ang borok o kokno saba, o je 2 lakh upor je rang gatti kwlai tongmani, bo to abono hiya le, bo to abono hiya. Bo to abono hiya, nwng rang sima tangya pho, nini kok miliya pho, dara, nwng rang sima tangya pho, nwng recording pura khang diba? Nwng recording pura khang diba, dukho nangkha dara, sudu nokni simi ya dara, wansugwi nai de. Nwng recording kaham khe khana de. Ang saisu saya, hamya saya to. Kintu sabke saba, nono sabke saba. Nono khe chwng sa sa. Nono chwng sa sa norokno. Norokno chwng phano hamya da sa. Hwnkhe nwng obo se chwng dukho nango.